media takhuk songno. Tamo hwnkhe tini kaisa abo puila laibuma o, o kokthum sajana kwlai thang tongo. Tini chwng oro achuk laijak Nandanagar-o je Tiprasarok tongnairok, seven kamini borok thansa khai kaisa chwng Saidra Coordination Committee hinwi khlaijak kha. A committee rok thanai salni swkang uansukha, chini laibuma o aswk kuchuk bermo tongo, buini hani se poito. Tamo khe chwng kaisa no phano twi chwng chini festival je khlainani, abono chwng kebo uddog nai khlai jakya wng tongkho. Ao, chwng tiring khaio, abo da chini bisi kwtal, hojagiri khaio, abo je chini hojagiri mwtai, abo hai khe sajani bagwi khaio. Tabuk chwng nugo kwbangma hasteo bongni kaisa festival, kaisa dophani identity sinimungno naharwi bongni kaisa festival hati barsa romwi kiba hati bani romwi bo kolok obo hai khe wngo. Chwng nugo Nagaland ahai rogo Hornbill wngwi international wngwi thangkha tabuk. Chwng nugo Karbi Anglong rogo bongni youth festival, bongni kaisa hati barsa, even Golden Jubilee semao borok palai pailaikha, obo hai khailai. Hwnkhe Arunachal rogo bo chwng nugo kwbangma bongni agini gari hai khe tangjak, joto agini tongmung chamungno twi rwchabwi borokni aro obo hai khe festival khai kwbangma hayungni borok phai abo hai khe palalai. Keno chini Tripura hao chwng nugwi tongo laibuma o, chini ahai laibuma North East o, o haste o, o Asia o, obo hai kwswk kwrwi. Chwng se joto se kuchuk bermo tongo, laibuma digi rwgwi thangkha khe. Hwnkhe chwng Japan no chwng hwnwi mano, joto se oldest kingdom in the world hwnwi abo hai khe bo sajagwi tongo, kiba Asia ni bisingo sajagwi tongo. Kintu aboni yagulo tabuk naisik naikhe Japan rokni je toroknai bo wngkha bwrwi bosong wngwi thangkha. Aboni bagwi borok chini bai naharna thangkha khe chwng se tabuk joto se kuchuk bermo tongo. Karon chini wngkha chini bubagra tabuk tong tongo chwla. Abono digi naharwi wngkha khe chini laibuma tabuk kwthang choli tongo. Abono naharwi tini chini oro okra chakra rok jotono tongo no to jotono sini baina. Jotono pal khaiwi chwng oro achuklai salaikha. Chwng Nandanagar o tabuk prai 70% Tiprasa wngwi tong tongo. Creamy layer hwnwi bo sajagwi tong tongo Tripura hao. Kintu hai phano o Tiprasa rok laibumano twi, o hani bwsarokni sinimungno twi, o hani bwsarokni culture, identity, ha tai mukumorokno narwknani kebo kwrwi hwnwi chwng uansugwi, chwng uansuk laikha. Taklai bisini simi chwng Mamita te abono kaisa festival hwnwi chwng declare khaisinai hwnwi chwng chongwi nalaikha. Salni simi chwng decision namani. Hwnkhe puila phuru khe chwng uansukha o October ni 26 tarikh no khlalainai hwnwi. Hwnkhe chwng kaisa uansukha omo khe belai gana. Aboni yagulo chwng 9 tarikh November o chwng puila Mamita Festival hwnwi khlaijakna thangwi tongo Nandanagar Don Bosco bwskango. Hwnkhe tabuk swngwi mano kwbangma bororok 9 tarikh da Mamita ni festival wng, kiba October ni talo chwng ahai tor kwbangma phainai. Aboni bagwi chwng research khai tong tongo, chwng exact date buphuru khlainai bisi brum brum abono chwng finalize khaiya kho. Hai phano puila chengwi rwna thangwi tongma ba chwng kaisa specific ni bisingo salai chini convenient ni dates naiwi chwng 9 tarikh November o hwnwi no chwng taklai declare khlai rwsinai hwnwi chwng tini o kok awaimungno chwng tini ma achuk laikha. Hwnkhe thwnango chwng joto chini intellectual, joto writer, joto culture no twi, joto hukumu mukumu twinai, aborok bai jotono pal khaiwi chwng nangkhe ba seminar khlaiwi, workshop khlaiwi, kebo khe ba haino get together khai salai yakwi kaisa specific date bui teibo kwrwngrok tongo, sai manai tongo, Mamita ni date buphuru abo hai khai together khai pal khai thansa khai chwng date no fix khainai. Khali ni simi. Khali bisi ni simi. Tamo khe taklai chwng je Saidra Coordination Committee omo chwng chongwi nakha, chwng puila chengwi rwlai sinai. O Mamita Festival hwnwi. Mamita Festival taklai chwng salbwswk khainai, abo chwng tabuk jora twi uansuk laikha, salsa no khlai lainai hwnwi, tamo khe preparation rokbo nango. O preparation aswk kwrwini bagwi, tamo khe chwng obo bo uansuk laikha, khali ni simi phano khlai lainai hwnwi. Hwnkhe chwng uansukha, khali hwnkhe lerwi thango. Tamoni bagwi chini Mamita no chwng celebrate khaina taklai simi no khaikhe chwng tamo chengwi rwlai sinai hwnwi chwng chengwi rwlaikha sinai hwnwi no tini chwng final meeting khai tini oro nokni bwskango achuklai ma saklaio. Aboni bagwi no chwng kobokna muchungo chini joto Tiprasa rok je o hani bwsa rok, o hani buma bupha hwnai rok, o hani adong song sikla sikli, bura buri chwng jotono pal khai phadi chwng taklai omo kaisa chini laibuma o mukumu o chwng sikla thangchini je chini thwnani je generation phainai rok je borok future o borok i chini Mamita Festival hwnwi jotono khatung khaja khaiwi Tripura haste o obo hai khe chwng celebration khai mano twi. Plus chwng obo bo chwng uansukgo je khalini simi twrwk twrwk khai chwng abono international festival je phatarni borok phai nuknaijak. Karon chini ahai mwsamung dal bidal, chini ahai khela thwngmani dal bidal tongo, chamung dal bidal tongo, kokthai dal bidal tongo, ri tangmani dal bidal tongo, different rong colour abo tong tongo. Aborokno chwng o Mamita Festival ni through twi no chwng sini rwmano. Aboni bagwi no chwng strong khai chwng uansukha, tai chwng bwkha kuar khaino je phano wng situ, chwng chikon sa phano khai borok kwrwi phano wngthu, tobo chwng Mamita Festival hwnwi o Tripura haste o declare khaisinai hwnwi chwng tini obo hai khe salnwi meeting achukma pore tini kaisa achuk laikha, tini achuk lai final decision nakha, 9 tarik no khlai laisinai chwng taklai. Khali hwnkha khe thaising sai thangkha, abo hai khe chwng date nai khlai laisinai hwnwi. Aboni bagwi kobokna muchungo Tripura hasteni borokno je phadi jotono kha kuar bai, bwkha kuar bai, yapri thangsa, yak thangsa khai o habao chwng yapri rwlaiwi. Obo hai kheno chini mukumuno, chini laibumano chwng kuchuk beremo twlang thalainai. Aboni bagwino jotono no koyo, norok jotono support khaidi, tai norok jotono chwng bai tong phaidi, tai chwngno obo hai kheno chubai thalaidi, tai chubai tongdi hwnwi chwng taklaini simi khlai rwsina, orono hai khe suru, orono hai khe start chwng khlai sinai Mamita Fest celebration. Hwnkhe ang tabuk koinai chini Da Sanjay no kok thaini samani pore, ang pore chwng Da Tarun no yaphar rwnai. O organize khainani bepare je sana tongmani abo to chini man gwnang Anthony Debbarma sukrubui saka norokno kwtal khai ani phasing twi tai kunu saklainale kwrwi, tobe khub urgently no chwng aswk lai o decision ma nakha je chini sanskriti, chini ongko tamo wngkha culture jate kwmaya jat, chwng jate romwi narwgwi manma jat, chini next generation rok jate o festival sombonde idea manmani jat, chwng obo chengsanani dorkar hwnwi no chwng kom somoini bisingo no a decision ma nalaikha. Hwnkhe jodio November 9 tarik hoito khub ekta relevant wngya phano wngwi mano, o ongko bai, o festival bai. Next year ni simi hwnkhe to chwng okra chakra bai salaiwi oboni background rok sai manwi bo somoyo bwswk din ni bagwi chwng abo organize khaikha khe tei bo chanai abo chwng decision nawi saklai anw. Hwnkhe norok jotoni no sohojogita mankha khe ba, chubachu mankha khe ba, obo naithotok khaino chwng khai manano hwnwi ang asa khai tako. Hwnkhe khulumbaikha jotono no. Ya, takhuk songno, ang baithang Tarun Debbarma, ani yango yagrao puila kok bijap pirwi thanai Anthony Debbarma. Sanjit Debbarma, Kirit Debbarma, Tripura. Sanjit Tripura, Kirit Debbarma, hwnkhe ani yaksi-o hwnkhe Buddhi Mohan Jamatia, Monoranjan Koloi. Chwng borono, Ha? Bo khe Banu Debbarma. Oh, sorry, Banu Debbarma. Chwng ekdom actually crucial situation o chwng tong tongo. Chwng Tiprasa rok chini hukumu mukumu no chwng uansuk laiyawi kwbangma chwng lama koroi tong tonglai baikha. Tini o jaga Nondonnogor o total eight societies tongo. Hwnkhe eight societies no twi yakwi chwng thangnai 12 October o chwng achuk laimani Mamita Ter celebration Tripura hasteo khlaijak yako chwng chengwi rikha khe bahai wngnai. Hwnkhe chwng 11 hour no chwng decision nalaikha, chwng Mamita Ter chwng celebration khlainai, tamni hwnmale chini hukumu mukumu no chwng mwthangwi narwkna bagwi obo belai no nangkukmani. Hwnkhe chini hukumu mukumu chwng chisuku dopha, tabuk nwichi dopha, Dalong community no khobwi yakoi. O nwichi dophani cultural no, hukumu mukumu no chwng lukuni bwskango, dophani bwskango chwng tisai phunuknani hwnkha khe jora kwdwkma nang thangnai. Hwnkhe tabuk 11 hour o chwng tamo khlaikha, chwng salsani bagwino chwng obo chwng chengwi rinai. Erpore chini expert rok bai chwng kok chabai next year o hwnkhe, actually season hwnkhe bo October, November no, o sapai drop ni jora o no o season chengjago, mai kwtal ramani, chwng mai kwtal ni chwng chamani, nwngmani, chuak, maikham, obo chini siri city o tong tongo. Agi ni hoite no, raja ni amal hoite chini chuchu bura song hoite no obo Mamita celebration khlai. Khubo mai kai mai kwtal kai, mami ni chuak rok songwi yakoi chuak bwtwi rok nung lai o kolai. Obo chini siri city khichla kosom kosom. Hwnkhe kai obono chwng mwthang narwkna bagwi chwng uansuk laikha. Hwnkhe chwng, hwnkhe to chwng salsani bagwino chwng khlai laikha, just chwng awareness ni bagwi bwskang bisini simi hwnkhe chwng chisuku dopha ba nwichi dopha no twi yakoi chini hukumu mukumu no chwng lukuni swkango, chini haste o, chini North East o, chini India o, even nini ha kotor o, hayung kotor o bo chwng obono pirnani bagwi chwng chatok lainai. Hwnkhe media takhuk songno abono koinai, norok chwng bai kwrwng tong tongdi, chini o Mamita Terno rwgwi yakoi chwng awai mungwi tongmano norok kaham kai chwng bai kwrwngwi teibo kaham kai obono broadcast khlai laidi. O hayungni bororok sina twi, chwng Tiprasano sinina twi, chwng mwthangjakna twi, chini yakmai chwng bwchana. Belai belai khe hambai. Hwnkhe tabuk bahai khe chwng chini o celebration khaijaknai abo khe sawan. Chini dal bidal mwsamung tongnai, chwng Mamita mwsamung to tongo. Aro chwng kwbangma a kokthaio no a rwchapmung no chwng Mamita tamo abo sai mano. Mamita no chwng tai sukrubui sana nangya. Aboni bisingo dal bidal chini chamung je tongmani, chamung ter, side by side abono jotono khaijaknai. Hwnkhe je muchungnai jotono phaimano borok. Tamo hwnkha khe sudu chini chamung, sudu chini kanmung, amtwi rokno display khai, amtwi rokno chwng ma khainai. Aro tai kuno puri, samosa, chop, top akorok kunu hwnwi kwrwi. Sudu chini chamung, chini chamung, chini kanmung, chini swnamung, abo simino a salo wngna nangnai. Abo hai khe chwng khlainai. Hwnkhe chwng tabukni bisingtwino, nokni media ni through twino chwng kobokna muchungo. Je muchung tongnai, chamung swlamwi oro phalnai, kanmung, dal bidal kanmungno oro phalpainai. Tai chini thwngmung, jotono swlamjak, chini je tammani sarindarok, tammani joto musical instrument jotono tongkhai, abo bo phalwi phalpai mano. Khutruk swlammani, nini baling swlammani, langa kwbangma dal bidal jotono phai oro display khaino phalwi man phainai. Abo hai kheno chwng chenglainai. Chwng thaithik je chini langi hinwi tongma rokno bo. Chwng agi indigenous day pale phuru rogo bo chwng abono twi chwng khaio. Takhwlano chwng koboknai. Kwbangma mami hangar, tamo mami wngkok kosom, abotwi rok jotono abo ahai khe swlamwi adino phalwi bo man phainai. Abo ahai kheno chini celebration wng thanai. Aro rwchapmung tongmung wngkha baksa ba mamita twi kisa kok sanai, baksa ba nini tangmung a mamita je season jorao hukni mairok wngkorok joto kuchuk rabwi a jorao tamo bobo ahai rwchapmung rok dal bidal aborok jotono jotono welcome khaijago. Aboni bagwi je dal bidal rwchapna kwrwng voluntarily phai adino khwnarwi mano chini agini rwchapmung rok bobo ahai. Tabuk modernization song rok to jotono sai mano. Hai phano agini siri sitini simi bahai khe chwng ringlai. Kaisa huk bai ta kaisa hugo bahai khe ringlai ho, bahai khe khorang manju ho. Ei amtwi rokno twiwi chwng jotono a salo celebration khai buino sini rwnani. Media through twi to chwng publicity ma khainai. Hai de ba, media, joto media tongnai rokno chini borok particular ni. A jora rogo phaiwi kiba tabukni simino norok je kwrwng rok norok bisingo norok tabukni simino norok o press meet no through twi no norok bo aro mane sawi rwgwi jotono awi khaimano. Karon abo chini simiya, tamkhai chwng o jaga uddog nakha, chwng yak puila seka. Hwnkhe kintu pal khaisa khlainai bo jotono, joto phaiwi oro chwngno chubai nai muchungnai, khlaina muchungnai jotono pal khaino chwng khlai thalainai o Mamita festival no chwng bahai khe kolok kuchuk khai talang thangmani obo se chini aim and objective ma tongnai. Hwnkhe aswk sawino chini je tinini je press meet chwng saklaimani orono pairwkha. Jora hwnkhe bwswk jora? Jora hwnkha khe sarikni 3ta ni simino chwng suru khainai. Hor. 3ta ni simino suru khainai horni 12ta jora. Aro kuno special guest ba amhai rok ringnani amhai? Abo chwng ringnai, chwng program no to chalk out khai ko, tamkhai chwng advance chwng saklaima rwkha, taklaini je festival. Aro chief guest rok tongnai chwng ringnai, dal bidal borok no ringnai. Chini okra chakra rok. Date simi saklai rwkha. Date simi chwng saklai rwkha. Tei kaisa sanai tabuk jokhon guest ni bagwi kok samani. Actually, Mamita Ter abo chini Tiprasa rokni chisku dophani hukumu mukumu. Chwng chini senior, most senior citizen no chwng koloknai. Obono rwgwi Mamita no rwgwi je experience gwnang, borokno chwng ringnai. Chwng o jaga kunu political rokno chwng involve khlaina thangya, borokno chwng respect rio, borok khata baithun, ang khoroksa state government ni minister ang kobokjakya hinwi ba khata baithun, but o hukumu mukumu no rwgwi je experience chini ekdom senior most rokno chwng ringwi yakon chwng chini chief guest swnamnai. Hambai.